Ma ei ole nii kaua aega videot teinud, see kõik on nüüd nii võõras, aga teeme, räägime teatrist. 3, 2, 1, boom! Neljandal augustil 2021 andis teater Ruumraamring, teatrite nimed on maitsesi, andis teater Ruumraamring teada, et nende lavastuse kuni armastus peale tuleb suvised etendused jäävad ära. Kuna meil on siin see koronaaeg, siis tegelikult sellised uudised on võrdlemisi tavalised. Kuna ma nägin seda uudist esimese asjana, siis selle tüki lavastaja Facebooki lehel, oli minu esimene oletus see, et juu produktsioon siis lükkas etendused edasi, sest et ilmselt inimesed lihtsalt ei osta pileteid, sest et meil koronanumbrid lähevad ülesse, meil on uued piirangud, inimesed kardavad ilmselt seda koronat, kui nad teatrisse lähevad, et noh, et ja selle pärast siis lükati see asja edasi, et pärast poole saaks müüa rohkem pileteid, mis tähendaks rohkem tulu teatrile, sest et teater on siiski ettevõtte, mille eesmärk on teenida kasumit, et nad saaksid edasi teha teatrit. Nüüd, kuna ma tunnen selle lavastuse lavastajat isiklikult, sest et ta oli minu õppejõud, ma olen temaga kokku puutunud palju, siis tema postitust lugedes, mida ma siin ei jaga, sest et see on suht krüptiline tegelikult vähemalt minu jaoks. Ma sain aru, et seal on mingi kala, et põhjus ei ole tegelikult seal. Ma otsustasin minna teatri Ruumraamring Facebooki lehele ja lugeda sealt, et miks etendused ära jäävad. Ja seal oli selline lõik, mille ma nüüd loen teile ette. Selleks, et erateater etenduste andmisega otsaga kokku tuleks, oli vajalik vähemalt ühe etenduse täistäituvus, umbes 70 kohta, millega saavutasime. Sellise publiku arvu juures tuleb uute piirangutega tagada publiku ja etendusega seotud inimeste viirusvastane kontroll, immuniseerimistõend või kehtiv testi tulemus. Võimalik, et tõendite ja testidega oleksime saanud publiku sisest olukorda kontrollijal hoida, kuid kahjuks on lavastusega asendamatult seotud inimene, kes pole vaktsineeritud ning eelistab oma veendumustele toetudes ka mitte vastavaid kiirteste teha. Austame inimese otsust, kuid antud situatsioonis peame kõige õiglasemaks ning ohutumaks etendused paremate aegade nimel edasi lükata. Ma olen teinud piisavalt kaua oma elus teatritööd, et teada seda, et lavastusega asendamatult seotud inimene tähendab reeglina näitlejat. Ehk siis lavastuse kuni armastus peale tuleb üks näitlejatest ei ole nõus ennast vaktsineerima, aga ta ei ole nõus ka kiirteste tegema. Ma tahan, et see oleks üheselt mõistetav. Kuigi mina isiklikult olen vaktsineeritud, siis ma pean selle välja ütlema, et inimesel on õigus otsustada, kas ta laseb ennast vaktsineerida või mitte. Ja täpselt samamoodi on inimesel õigus otsustada, kas ta teeb kiirtesti või ta ei tee. Aga nüüd, kus ma olen selle ära öelnud, on ilmselt suhteliselt hästi vist aru saada ka sellest, et kontekst on ka väga oluline. Üks esimesi õpetusi, mida Kaljo Komissarov teatrikoolis minu kursusele jagas, oli see, et teater on kollektiivne kunst. See tähendab seda, et inimesed austavad üksteise aega, üksteist, nad tulevad kokku, nad teevad koos, nad otsustavad koos, arutavad koos, vahepeal kaklevad koos ja lõptulemus on see, et tehakse kompromisse. Ja see ei tähenda siis ainult, et kompromissid näitlejate vahel, aga see tähendab näitlejate ja kõiki teiste, kes iganes on lavastusega seotud nende vahel ka, isegi marketingini välja kõige sellega, et kompromissid teater minu jaoks koosneb kompromissidest, ehk siis sellest, et inimesed tulevad üksteisele nii palju vastu kui võimalik, et lõpptulemus oleks parim, mis võimalik. Nüüd antud juhul võib mõni inimene öelda, aga see oligi kompromiss. Üks inimene ei tahtnud teha vaktsiinisüsti ja kiirteste ka mitte ja siis kompromiss oli see, et mängime hiljem. Ja ma ei ole nõus sellega, sest et see ei ole kompromiss. Vaid see on järele andmine ühe inimese kapriisidele. Nüüd sa ilmselt tahad teada, miks. Produktsioon ei nõua sellelt inimeselt, et ta peaks ennast vaktsineerima. Ei. Sest et see inimene ei taha ennast vaktsineerida, produktsioon ei saa seda nõuda. Siis pakuti ju kompromissi, et nagu me tahame siiski luua selle olukorra enda ja publiku pärast. Me tahame veenduda, et sa ei ole nakatunud.
teeme siis kiirtesti. Aga see inimene ei ole nõus kiirtesti tegema, see on tema ajas kuidagi vastu võetamatu. Ja ma tahan, et sellest aru saada. Ma ei räägi siin kohal sellest, et lavastaja kuidagi, ma ei tea, paluks või noh, käsib näitlejal laval olles endal jalg maha lõigata või et ta topiks endale klaasi silma või midagi sellist. Ma isegi ei räägi sellest, et produktsioon nõuab inimeselt, et sa pead ennast vaktsineerima. Ei. Ma reaalselt räägin fucking süljeproovist praegu. Ma ei ole suuteline aru saama, milline peab olema ühe inimese ideoloogiline doktriin, mis keelab tal plastmastopsi sisse sülitada, siis seda loksutada, siis sealt 3-4 tilka välja pressida ja siis 10 minutit oodata. Ma ei saa sellest aru. Ainus asi, mida ma suudan välja mõelda, on mingisugune üldine mõte, et kogu see koronavärk on suuke suur globaalne farss ja ma ei lähe sellega kaasa. Aga see küsimus on mul ikkagi see, et mis tüki see tatistamine sul nagu küljest ära võtab? Sest et me ei tohi ära unustada seda, et sellise otsusega pannakse ju tegelikult oma käsiga oma kolleegidele rahakotti. Võibolla teised sinu kolleegid on arvestanud sellega, et nad saavad etenduse tasusid ja see on netele eluks vajalik raha. Reeglina on teatetes niimoodi, et kui mängitakse etendust, siis näitaja saab etenduse mängimise eest palka. Lihtsalt läbipaistvuse pärast ütlen ka seda, et ma ei tea, millised olid lepingud näitlejatel selles lavastuses. Võibolla seal on ka mingisugune asi, aga reeglina on nii, et kui näitleja mängib etenduses, siis ta saab selle eest iga etenduse pealt raha. Mis ma panin tähele on see, et kui see asi jõudis nüüd meediasse, siis meedias ei mainitud selle inimese nime. Mis praeguses aegruumis tegelikult on üsna hea mõte vist, sest et vist ei taheta lihtsalt tähelepanu juhtida sellisele inimesele. Ja ma arvan, et ma teen siin videos sama. Küll aga ma ütlen seda, et lavastuse info on kõik avalik, mis tähendab seda, et sa ei pea tegema muud kui lihtsalt natukene googeldama ja sa saad teada, kes inimene on. Rääkimata sellest, et teatriringkondades juba teatakse, millise inimesega on tegu. Ja nüüd on siis see koht, kus ma ütlen, mida mina sellest asjast arvan. Mina leian seda, et sellise inimese koht ei ole teatris, sest et ta on niivõrd kompromissitu. Kui produktsioon oleks nõudnud tema käest, et ta peab ennast ilmtingimata vaktsineerima, siis oleks minu seisukoht teistsugune tegelikult. Aga produktsioon pakkus talle kompromissina välja kiirtesti tegemise võimaluse, mille eest näitleja ise ei oleks pidanud sentigi maksma, vähemalt niimoodi andis teatrijuht väga selgelt ka mõista, siis ja millegi pärast inimene ei ole sellega nõus. Ja sellest tuleneb välja minu jaoks mitte midagi muud kui see, et see inimene ei ole suutiline tegema kollektiivselt tööd. Ta ei saa Eesti inimestega koos kollektiivselt luua, sellepärast, et ta on niivõrd kompromissitu, et ta seab kogu sellele tehtud tööle niivõrd suure riski. Ja isegi kui, ütleme, numbrid lähevad alla, kes teab, mis on järgmine asi, millega ta võibolla nõus ei ole. Et see on väga kummaline moment. Küll aga ma ei taha nüüd öelda ühelgile lavastajale või ühelgile teatrile, et ärge nüüd seda inimest raudselt nagu tööle võtke. Ei, selle üle ei saa mitte keegi teine otsustada kui teie ise. Mõni lavastaja või teater võibolla just tahaks selle inimese nüüd kohe ilmtingimata tööle võtta. Ja tegelikult siin ongi minul täiesti üleskutse, et võibolla kõik sellised kompromissitud inimesed tuleks, nad peaks kõik kokku saama ja nad peaks tegema oma enda teatri. Ma ei kujuta ette, milline oleks selle teatri sisekliima, ma ei kujuta ette seda tööprotsessi, aga tead, laske käia ja teie teatrin on ka nimi juba täitsa olemas. Teater Kapriis. Laske käia. Minu kaastunne lavastajale, kogu ülejäänud lavastusmeeskonnale. Võibolla kunagi saate mängida. Tänaseks kõik. Tšau. Ruumraamring, ruumraamring, ruumraamring. Ruumraamring, ruumraamring, ruumraamring.